Хула администрацийӗ Шупашкарти лавккасене тӗрӗслемешкӗн черетлӗ рейда тухрӗ. Тӗрӗслекенсене Чӑвашра туса кӑларнӑ апат-ҫимӗҫ мӗнле сутӑнни ҫеҫ мар, хакӗ те кӑсӑклантарчӗ. Лавккасенчи хаксем еплерех улшӑнса пынине тӗрӗслес тӗллевпе ятарлӑ рейд кашни эрнерех ирттереҫҫӗ. Тӗрӗслекенсен тимлӗхӗнчен вырӑнти лавккасемпе пӗрлех федераци шайӗнчен суту-илӳ организацийӗсем те пӑрӑнмаҫҫӗ. Афанасьев урамӗнче вырнаҫнӑ Калач лавккара ытларах чӑваш апат-ҫимӗҫне сутаҫҫӗ. Сутуҫӑсем каланӑ тӑрӑх, вырӑнта хатӗрленӗ продукцие халӑх ытларах кӑмӑллать. Ҫавӑнпа кун вӗҫнелле сентресем пушанаҫҫӗ иккен. Витринӑсем ҫине «Чӑвашра кӑларнине туянӑр» текен логотипсем ҫыпӑҫтарнӑ. Ҫакӑ вӑл апат-ҫимӗҫе вырӑнта туса кӑларнине пӗлтерет. Етӗрнерен илсе килнӗ пӗр литр сӗт кунта 32 тенкӗ тӑрать. Акконд фабрикин сӗтне вара 37 тенкӗпе сутаҫҫӗ. Хула администрацийӗн потребитель рынокӗн управленийӗн ертӳҫи Фасиха Солдатова каланӑ тӑрӑх, федерацин Атӑлҫи округӗн статистикин кӑтартӑвӗсем тӑрӑх Аккондран илсе килнӗ пӗр литр сӗте кунта пӗр тенкӗ те 50 пус хаклӑрах пулнине палӑртрӗҫ. Ҫӑмарта статистикӑна ӗненес пулсан вунӑ штукӗ 37 тенкӗ тӑмалла пек. Кунта вара 44 тенкӗ лартса хунӑ. Калач лавккари ҫӑкӑр-пӗремӗк, канихвет, аш-какай, сӗт-ҫу пӗтӗмпех хамӑр тӑрӑхра кӑларнисем. Ытти лавккасемпе танлаштарсан кунта хаксем вӑтамран илес пулсан пӗр-икӗ тенкӗ йӳнӗрех. Федераци шайӗнче ӗҫлекен суту-илӳ организацийӗсен хакӗсене тӗрӗслес тӗллевпе Максим Горький проспектӗнчи Спар лавккара вара тӗрӗслекенсене кӗтмен. Лавкка директорӗ тата аслӑ специалист вырӑнта ҫуккине пӗлтерчӗҫ. Кунти лару-тӑрӑва аслӑ сутуҫӑ лантарса пачӗ. Купӑстана, кишӗре, ҫӗрулмине Патӑрьел районӗнчен илсе килни вара савӑнтарчӗ. Спар лавккан сутуҫисем пӗлтернӗ тӑрӑх вырӑнта туса кӑларнӑ продукци лайӑх сутӑнать иккен. Ҫӑкӑр, аш-какай, пахча ҫимӗҫ хакӗсем федерацин Атӑлҫи округӗн статистикин вӑтам кӑтартӑвӗсемпе килӗшӳллӗн. Анчах та кунта кӗрпе, сӗт-ҫу, сахӑр ытти ҫӗртинчен кӑшт хаклӑрах иккен. Фасиха Солдатова пӗлтернӗ тӑрӑх ҫакӑн пек рейдсем хыҫҫӑн лавккасенчи аслӑ специалистсемпе хаксене чакарттарас тӗлӗшпе ятарлӑ пухусем ирттереҫҫӗ. Вӗсенчен чылайӑшӗ ыйтнине пӑхӑнаҫҫӗ. Анчах каланине хӑлхана та чикменнисем те пур иккен. Кун пек хӑтлансан вара пуҫран ачашламӗҫ, саккунпа килӗшӳллӗн штрафлаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех Фасиха Солдатова лавккасенче ытларах Чӑвашра туса кӑларнӑ апат-ҫимӗҫ сутмаллине хытарсах каларӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Николай Яковлев.